Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai kapaîkeu hezie 29 tingkum 2023, dam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Anui Zeliangrongme leine chi ra hangge namai kapaîkeu hezie 29 dam mai ze, Indiaram hangge zaine ankeune ze anui Zeliangrongme hangge hekum dilang gai dibe tingnai mikpui de lei. Tingtie ge Indiaram kedei ze Britishme ne rule tei ze rezie teibe ting ge anui Indiaram kedei zaine anui Nagame gu kedei nripat chi le ra hanggene pepum keringbe peipat hing mak ze mâ du pe dage kehingbe ga ze kahame Britishme je nggi ze hereitew ze bambe peu freedom fighter Haipau Jadonang chaibe tingnai mikpui lei. Chipau ziegene Indiaram pe bam sangne ge namai kapaîkeu hezie 29 dam mai ge Indiaram gu freedom fighter Haipau Jadonang chaibe tingnai mikpui lo 92 wangchangbe peting ze chitau gai gu lei. Chipau ziegene anui Zeliangrongme leine hangge namai kapaîkeu hezie 29 dam mai ze petâu dibe tingnai mikpui lei kacheube chî bam ra hangge chî makme hangge lia gai de lei. Zai hekeu kemuibe bam South Pole ge Indiaram gu Chandrayaan 3 hangchang lube ziegene Hindu ser ne chi hekeu du ze Hindu Rashtra acheu ze kû ra hangge kaneu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Chandrayaan 3 hangchang ze hekeu ge ngking gaibe bam ze Shiv Shakti acheu ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne kû ra hangge ntak kai beibe ziegene Hindu ser ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze du pesuiyibe sam pei gai de lei ze kacheu lei. Zaine All India Hindu Mahasabha National President Swami Chakrapani Maharaj ne tettibe ntak mai ge sa ze Indiaram gu Chandrayaan 3 hekeu hangchang lube ziegene hekeu du ze Hindu Rashtra acheu ze kû ra hangge ntak kai ra hang kamkeu gai ra kau lei ze kacheu de lei. Miramme ki herasie zaine countries kechâm châm ramme ne hekeu hangchang ze penui gu ntak kai makbe suageu ze kacheu lei. Zai Hindu ser ne pe gu video lang gaibe peireige du caption ge acheu ze raw gai de lei. Hekeu ze Hindu Sanatan Rashtra acheu ze kû ra hangge Indiaram gu sam kahekibe ki Parliament gene du kamkeu gai ra kau lei. Zaine Chandrayaan 3 hangchang ze sau gaibe bam hekeu ge Shiv Shakti Point ze capital ze teleuchu ra lei ze kacheu de lei. Dezaine hênamkiangna zaine ziemmena kesiame ramme chi Indiaram gu Chandrayaan 3 hangchang ze sau gaibe bam ge ze hangchî lak ra hangge zeu ze acheu ze raw gai de lei. देश के प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी को बहुत बहुत धन्यवाद मैं देता हूं कि उन्होंने जिस प्रकार से चंद्रयान 3 जो चांद पर उतरा है, उस स्थान का नाम शिव शक्ति पॉइंट रखा है और इसकी घोषणा किया है। लेकिन इसी के साथ मैं चाहता हूं कि इसके पहले की कोई और विचारधारा के लोग, इसके और देशों के लोग वहाँ पे जा कर के वहाँ का फिर गजवा हिंद ना बनाए, इसलिए चांद को हिंदू राष्ट्र के रूप में घोषित किया जाए संसद से प्रस्ताव पास करके, और वहाँ की राजधानी शिव शक्ति पॉइंट को बनाया जाए। Zaine North East State Nagaland, Phek District ge mpuimi helui yibe kaklangbe Miss Phek henai kum tingkum kum 2023 gu kaklangbe grand finale tettibe kapaîkeu zie 25 mai Town Hall Phek headquarter gene bam de lei. Zai chige guest of honour chang ze Doctor Neisatu Mero, NLA gu MLA ne chang gai de lei. Zai special guest ze Femina Miss India Nagaland 2023, Miss Izoto Keho ne chang ze wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 Miss Phek kaklangbe ge railangbe tew ze Kiza Keno kelo mpuibe zi Kevin Ngo, Yu Ngo ta pe tingkum 20 kau ne ngam di de lei ze kacheu de lei. Zai pakenabe first runner up ge ze Melori kelo mpuibe zi Siawoini Niuwi pe tingkum 22 kau ne ngam de lei ze kacheu de lei. Zai pakechumbe second runner up ge ze Sumi kelo mpui pe tingkum 20 kaube zi Botoli Woza ne ngam di de lei ze kacheu lei. Zaine Indian Space Research Organisation, ISRO me ne sa ze namai lut ge Chandrayaan 3 hekeu bambe lam ge study tew ra hangge tatbe gum ze tingnai mik bambe lam ge study tew dai ra hangge ISRO me gu Aditya L1 kacheube ze wang dai rabe hechitkeu hezie 2 kam mai tingchu nchat 11 ze minute 50 hi dezaine Sriharikota, Andhra Pradesh gene lang gai dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram ge pebâm 45 ge mâtabam kanrobe kechâm châm ge tâtew ra hangge kelâng lume gu 51000 appointment letter ze peipat kai de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne sa ze chuna Indiaram countries du kedeirei ge ’ntualangbe country pa mengeube ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister ne sa ze chuna Indiaram pa mengeube ge dichu ’ntuachu bro ge kedeirei ge bambe ze mâtie mak ze pakechumbe ge Indiaram kedei ze du kedeirei ge dichu ’ntuachu langbe country ge ’ngkeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister ne Indiaram ge mâtabam kanrobe ge tâtew ra hangge kelâng lume gu appointment letter 51000 peipat kaibe gene North East State Nagaland ge du Union Minister Rajkumar Ranjan Singh ne ’nzenai hemamai ge Nagaland ge mâtabam kanrobe ge tâtew ra hangge kelâng lume gu appointment letter 134 ze du peipat kai de lei ze kacheu lei. Zai Union Minister Rajkumar Ranjan Singh ne Nagaland ge mâtabam kanrobe ge tâtew ra hangge kelâng lume gu appointment letter 134 peipat kaibe ruage ze 84 za Central Armed Police Force ge hero gai rabe gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam Rifle ge join tew ramme gu 24, CRPF ge 21, BSF ge mengeu zaine SSB ge kena lei ze kacheu de lei. Zai All India United Democratic Front, AIUDF me ne sa ze Indiaram Mumbai ge Indiaram opposition political parties me gu hero meeting bam dai rabe ge penui za chidu chitau gai mak zaine kudu ku gai mak lei ze kacheu de lei. Acheu leuse du makum tingkum kum 2024 Lok Sabha election bambe ge Bharatiya Janata Party, BJP me je INDIA Alliance me ne ’nta kahelitbe ge AIUDF me du INDIA Alliance me je nga gu lei ze kacheu lei. Zai AIUDF ge pesuitewbepeu chief zai party lone MP Badruddin Ajmal ne sa ze AIUDF me lei ze BJP me je kanggi de lei ze pau ziegene INDIA Alliance me je nga gu lei ze kacheu de lei. Zai makum tingkum 2024 Assam ge Lok Sabha election bambe ge AIUDF me ne seat kecheîne leuse du duipat ze INDIA me government pung sap ra hangge seat kena kechum runne nang dina AIUDF me ne chige nga gu lei ze Rafiqul Islam ne kacheu lei. Zai Rafiqul Islam ne sa ze Indiaram ge opposition parties me ne pungpatbe INDIA Alliance me lei ze chuna INDIA Alliance ge nggame political parties me ramme je wang hena ze nguampau ra hangge nang lei ze kacheu de lei. Zai Indian National Developmental Inclusive Alliance, INDIA me bau gu meeting hero pakechumbe bam kakdaibe Mumbai ge hechitkeu hezie 1 ria kepaîkeu hezie 31 gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chi meeting hero INDIA me bau gu pakechumbe bam kakdaibe ge parties kechâm châmme 26 makna 27 riame wang dai ra hangge henum gai lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge makum tingkum 2024 Lok Sabha election bam dai rabe za kepeikeume ne bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chagume chuna rechang ze Zeme ma nsa pie tut zaine ngking tut lu ze video like tew gai mak ze larei mei zaine like tew gai ngai nime bam zaine haimena ze video like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 29 tingkum 2023 dam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.